السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ihi, ass-agi ad wen-d-xedmeɣ akayad n useggas amezwaru aɣerbaz alemmas, neɣ première année moyenne. Kraḍyur amezwaru, neɣ premier trimestre, 2021-2022. Ihi, wagi d nekkini i wen-t-id-ixedmen. Ad nezwir aḍris. Zik-nni tella yiwet n tmeṭṭut tettidir d warraw-is di tlemmast n teẓgi. Zik-nni, lmeɛna-ines في قديم الزمان, tella yiwet n tmeṭṭut, هناك امرأة, tettidir, تعيش, d warraw-is, مع أبنائها, di tlemmast, في وسط n teẓgi, في وسط الغابة. Argaz-is yemmut, زوجها مات. Dɣa d nettat i d tayemmat. Nettat i d tayemmat, d nettat i d ababat. تسمى هي التي تلعب دور الأم وهي التي تلعب دور الأب. Txeddem ɣef warraw-is, تعمل على أبنائها. Ur tettkal ɣef yiwen, لا تتكل على أحد. Yiwen wass, في يوم من الأيام, truḥ ɣer tala, ذهبت إلى منبع الماء, ad d-tagem, كي تأخذ الماء. Tekna, tekna, انحنت, ad d-taččar asagem, انحنت كي تملأ القربة, asagem, lqerba. Tbedd-d ɣur-s yiwet n temɣart d takermamact. Ihi وقفت إليها عجوز, tamɣart عجوز, d takermamact, يعني كمش وجهها، انكمشت، منكمشة، منكمشة. Tenna-yas, tenna-yas, هي dagini عجوز كبير، عجوز كبير. Tenna-yas, قالت لها: lukan ad yi-tefkeḍ ciṭ, لو تعطيني قليل n waman, قليل من الماء, ad kem-rreɣ d tageldunt. سأرجعك tageldunt, أميرة ɣef tmurt, أميرة على البلد. Tameṭṭut tefka-yas teswa, إذن المرأة أعطت لها لتشرب, alammi terwa, حتى ارتوت. Tamɣart, العجوز, temmeɣ ɣer yiciwi-s, temmeɣ ɣer yiciwi-s, tefka-yas-d tamellalt. إذن المرأة العجوز أعطت لها بيضة. Tenna-yas, قالت: mi tewwḍeḍ s axxam, عندما تصلين إلى البيت, err tamellalt-agi ddaw tyaziḍt. ضعي هذه البيضة تحت دجاجة. Mi tefrurex, عندما تفقس, efk-itt i mmi-m, أعطيها لولدك, ara yuɣalen d agellid, الذي سيعود, أو amek ad d-iniɣ tura, سيتحول إلى ملك، ملك البلدة. Kemm ad tuɣaleḍ d tageldunt. Kemm ad tuɣaleḍ d tageldunt, وأنت ستعودين أو ستتحولين إلى أميرة. Tageldunt d الأميرة. Tameṭṭut tewwi tamellalt, المرأة أخذت البيضة, s tumert, بفرح, tumert, بفرح, deg ubrid s axxam teɣli-yas. إذن في الطريق إلى البيت سقطت لها هذه البيضة. إذن dagini teɣli, dɣa xedmeɣ-awen tinqiḍin bac ad tkemmlem taqsiṭ. I dagini ar taggara, tameṭṭut tuɣal d tageldunt, المرأة تحولت إلى أميرة, tgerrez tamurt-is, أصلحت بلدها, akken iwata, كما يجب. Imezdaɣ, سكان, imezdaɣ, السكان, umren, فرحين, yis merra, فرحين بها كافة. Ihi dagini tamacahut-iw tekfa, am uɛeqqa di tferka. Ihi wagi d tafyirt s wacu nettfukku tamacahut seg tmucuha n zik. Ihi هذه من القصص القديمة. Ihi dagi nruḥ ɣer tigzi n uḍris, dagi ad wen-d-ɛawdeɣ, akken nuɣ tanumi, ad wen-d-ɛawdeɣ aḍris s tmaziɣt kan. Zik-nni tella yiwet n tmeṭṭut tettidir d warraw-is di tlemmast n teẓgi. Argaz-is yemmut. Dɣa d nettat i d tayemmat, d nettat i d ababat. Txeddem ɣef warraw-is, ur tettkal ɣef yiwen. Yiwen wass truḥ ɣer tala ad d-tagem, tekna ad taččar asagem, tbedd-d ɣur-s yiwet n temɣart d takermamact, tenna-yas: "Lukan ad yi-tefkeḍ ciṭ n waman, ad kem-rreɣ d tageldunt ɣef tmurt." Tameṭṭut tefka-yas teswa alammi terwa. Tamɣart temmeɣ ɣer yiciwi-s, tefka-yas-d tamellalt. Tenna-yas: "Mi tewwḍeḍ s axxam, err tamellalt-agi ddaw tyaziḍt. Mi tefrurex, efk-itt i mmi-m ara yuɣalen d agellid n tmurt, kemm ad tuɣaleḍ d tageldunt." Tameṭṭut tewwi tamellalt s tumert, deg ubrid s axxam teɣli-yas. Ihi dagi tineqqiḍin. Tameṭṭut tuɣal, voilà. Dagi ihi tineqqiḍin. Ɣer taggara, dagi ɣer taggara, amek tekfa tmacahut. Tameṭṭut tuɣal d tageldunt, tgerrez tamurt-is akken iwata. Imezdaɣ umren yis merra. Tamacahut-iw tefra, am uɛeqqa di tferka, ihi dagi si tmucuha n zik. Ad nruḥ ɣer isteqsiyen, tigzi n uḍris. D acu-t wannaw n uḍris-agi? ما هو نمط هذا النص؟ Kkes-d iwudam yellan deg uḍris. من هم شخصيات هذا النص؟ Efk-as azwel i uḍris. أعطي عنوان للنص. Umbeɛd nruḥ ar iferdisen n tutlayt. Ihi ad nkemmel. Asteqsi amezwaru deg iferdisen n tutlayt. السؤال الأول، kkes-d seg uḍris sin yismawen d untiyen. استخرج من النص اسمين مؤنثين. Kkes-d seg uḍris amyag yefti ɣer yizri. استخرج من النص فعل مصرف إلى الماضي. Efk-d anemgal n wawal teɣli. أعطي ضد كلمة teɣli أو المعنى n teɣli سقطت. Ukud wawal umren, umren neɣ فرحين, umren lmeɛna-ines فرحين. Asteqsi wis rebɛa, seɣti tuccḍiwin yellan deg tefyirt-a. Ihi dagini fkiɣ-awen tafyirt texreb, kunwi ad tesseɣtim lmeɛna-ines, صححوا الأخطاء الموجودة في هذه الجملة. Mi iruḥ s aɣerbaz, yufa tawwurt-is temdel. Ihi kunwi, mačči akkagi ara tarum tafyirt-agi, imi teččur tuccḍiwin, kunwi ad tesseɣtim, ad yi-d-txedmem tafyirt akken iwata, neɣ akken iṣeḥḥa. Asteqsi wis semmus, err tafyirt yellan gar tacciwin ɣer umalay asget. Ihi deg uḍris, tella yiwet n tefyirt, rriɣ-tt-id gar tacciwin, kunwi ad tt-terrem ɣer umalay asget, attan tefyirt agi. Tebda syagi, temmeɣ ɣer yiciwi-s, tefka-yas-d tamellalt. Ihi, armi d dagi. Temmeɣ ɣer yiciwi-s, tefka-yas-d tamellalt. Dagini d unti asuf. Tafyirt-agi tella ɣer wunti asuf, neɣ muannath mufrad. Kunwi ad tt-terrem ɣer umalay asget, amalay d mudakkar, asget d lǧameɛ. Ihi ad tt-terrem ɣer mudakkar lǧameɛ. Aseqsi wis sdis neɣ wis setta. Fkiɣ-awen dagi tafelwit neɣ jadwal. Nesɛa amyag yeftin, الفعل المصرف. Fkiɣ-awen tufiḍ, tufiḍ zeɛma وجدت, zerɛent, زرعن. Ad yi-d-tafem amatar udmawan n tufiḍ akked umatar udmawan n zerɛent. Ihi tufiḍ ad naru amatar udmawan-is dagi. Zerɛent ad naru amatar udmawan-is dagi. Wa d-tefkem afeggag n umyag. Afeggag n umyag ihi ad t-naru dagi. Win n zerɛent ad t-naru di tekwat tis snat. Afares s tira, nruḥ ɣer ufares s tira, neɣ production écrite. Di kra n tefyar, في بعض من الجمل, aru-d, اكتب, amek ara tkemmel tegnit tis snat, كيف ستنتهي أو كيف ستكمل Tagnit tis snat, الوضعية الثانية, neɣ lɛerḍ n uḍris, عرض النص. Bdut akka, ابدأه هكذا. Tameṭṭut tewwi tamellalt s tumert, deg ubrid-is s axxam teɣli-yas. Teɣli-yas. Kečč ad tkemmleḍ neɣ kemm ad tkemmleḍ amek ara tekfu tmacahut, akken ad naweḍ ɣer taggara i wen-d-fkiɣ dagi, akken ad tawḍem ar dagi. Arma tewwḍem ɣer tameṭṭut tuɣal d tageldunt, tgerrez tamurt-is akken iwata, imezdaɣ umren yis merra. Ihi, ssarameɣ-awen afud igerrzen. Win yebɣan ad yeḥbes la vidéo, neɣ tavidyut-agi, win yebɣan ad tt-yeḥbes, ad yexdem akayad-agi. Nekk am akken uɣeɣ tanumi, ttakeɣ-awen-d srid tiririt, bac ur tettɣimim ara ad tettnadim fell-as. Ihi, ad nruḥ ɣer aseɣti n ukayaḍ amezwaru, aseggas amezwaru, akradyur amezwaru. Akayaḍ n useggas deg yettuɣenna, n useggas amezwaru, akradyur amezwaru, akradyur premier trimestre, aɣerbaz alemmas. Ihi, nruḥ ɣer tigzi n uḍris, acu d-yenna usteqsi amezwaru, yenna-d: efk-d anaw n uḍris-agi, anaw n uḍris-agi, acu-t, d tamacahut, ayɣer d tamacahut? Atan dagini, xas ur teẓram ara amek ad s-txedmem, dagi fkiɣ-awen-d dagini. Si tmucuha n zik, ṣafi dagi d tamacahut. Neɣ tamacahut-iw tefra am uɛeqqa di tferka wagini. Daɣen, d tamacahut, neɣ swa ad naf aḍris ibeddu amacahu. Ihi dagini, anaw n uḍris acu-t? D tamacahut. Iwudam yellan deg uḍris. Anwa iwudam yellan deg uḍris-agi? Ihi yella tameṭṭut, mmi-s akked temɣart. Yenna-d umezwaru tameṭṭut tettidir d warraw-is akked baba-s, baba-s, mis tura argaz-is yemmut, donc argaz-is yemmut, mačči d awadem, nenna-d kan belli yemmut, ur yettekki ara daxel, ur yesɛi ara, c'est-à-dire, acu d-yexdem. Donc, dagini, ɣef acu tbedd, ɣef acu ibedd uḍris, ibedd ɣef tmeṭṭut, mmi-s akked temɣart. Ihi, azwel n uḍris, nekkini fkiɣ-as tameṭṭut d temɣart. Kunwi tzemrem ad tefkem akken nniḍen. Acu kan ilaq ara teffɣem ɣef lmeɛna n uḍris. Ɣef lmeɛna n uḍris. Ihi, ad nkemmel. Iferdisen n tutlayt, sin yismawen d untiyen. Nniɣ-d fkem-d sin yismawen d untiyen, اسمين مؤنثين. Ihi, dagini, ad naf aṭas n yismawen untiyen. Nesɛa tameṭṭut, nekkini fkiɣ-awen-d tameṭṭut akked tiẓgi. Tameṭṭut d الامرأة, tiẓgi d الغابة. Tzemrem ad d-tafem tamɣart. Tala, d isem unti. Ar taggara, wigi kulli d ismawen untiyen. Nesɛa asteqsi wis sin n iferdisen n tutlayt, amyag yefti ɣer yizri. Ad nefk amyag yefti ɣer yizri. Nekkini fkiɣ-awen-d tefka, tekfa. Dagini nezmer ad d-nini truḥ, d amyag yefti ɣer yizri. Nezmer ad d-nini tenna, d amyag yefti ɣer yizri. Temmeɣ, d amyag yefti ɣer yizri. I kunwi ad tfernem yiwen seg yimedyaten-agi, ad tarum yiwen. Teɣli. Teɣli, daɣen, d amyag yefti ɣer yizri. Nekkini acu wen-d-fkiɣ? Fkiɣ-awen-d amyag tefka. Tefka. Ihi dagi, asteqsi wis kraḍ, nnan-aɣ-d anemgal n wawal teɣli. Anemgal n wawal teɣli, tekker. Tekker. Teɣli, tekker. سقطت، نهضت. Amyag n wawal, anemgal n wawal umren. Umren, zeɛma فرحين. Nezmer ad s-nini zeɛfen. Nezmer ad s-nini ḥeznen. Ḥeznen neɣ zeɛfen, ihi d anemgal n wawal umren. Aseɣti n tefyirt. Tura ad wen-d-fkeɣ tuccḍa-nni, bac ad twalim, muqlet dagini. Mi iruḥ. Mi iruḥ, dagi fkiɣ-t-id s temsertit. Dagini amek a xedmeɣ? Tamsertit dagini mi iruḥ, dagi kkseɣ, ad naru mi weḥd-s, iruḥ weḥd-s. Mi iruḥ, neɣ mi iruḥ. Mi iruḥ s aɣerbaz. S aɣerbaz dagini, s ad t-aruɣ weḥd-s, aɣerbaz weḥd-s. Yufa, d amyag, ad t-aruɣ weḥd-s. Tawwurt, tawwurt-is, donc ad aruɣ tawwurt weḥd-s. Tizdit neɣ tijerriḍt, ad s-rnuɣ is. Tawwurt-is n uɣerbaz temdel. Temdel, ad t-aruɣ amek akka t-id-uriɣ. Ihi atan ihi ilaq amek ay yili, amek ay yili useɣti. Mi iruḥ s aɣerbaz, yufa tawwurt-is temdel. Akka ara yili useɣti n tefyirt. Asteqsi wis semmus, tira n tefyirt gar tacciwin ɣer usget amalay, ad d-nini, nenna-d temmeɣ, temmeɣ, ad yuɣal, ma yuɣal ɣer usget amalay neɣ mudakkar ǧameɛ, ad d-nini mɣen, nutni, mɣen, ɣer, ɣer, ihi nettat temmeɣ ɣer yiciwi-s, ma yili nutni ad d-nini mɣen ɣer yiciwi-nsen. Fkan, tefka, nettat tefka, tefka-yas, dagi nutni fkan-as-d, fkan-as, fkan-as-d, fkan-as-d, tefka-yas-d, ihi nettat tefka-yas-d tamellalt, nutni fkan-as-d timellalin. Akka ihi ara tili tefyirt ɣer usget amalay. Ihi nesɛa dagini tafelwit, asteqsi wis sḍis tafelwit. Nefka-d amyag yefti, ad d-nini amatar udmawan akked afeggag n umyag. Ihi dagi nenna-d amyag tufiḍ akked zerɛent. Tufiḍ, amatar udmawan-is d ta akked ḍa. Tufiḍ kečč, amyag zerɛent, amatar udmawan-is d nna akked ta. Zerɛent nutenti. Nna akked ta. Nesɛa afeggag, nenna-d afeggag. Mi ara nekkes amatar udmawan, ayen i d-yeqqimen, neqqar-as afeggag n umyag. Ihi dagini tufiḍ ad d-yeqqim ufi. Zerɛent, ma nekkes nna akked ta, ad d-yeqqim zerɛ, zerɛ akked yilem. Nenna-d ilem ɣer umezwaru, ɣer uneggaru. Nezmer ad t-nerr am akken nezmer ad t-nekkes, imi ur yesɛi ara, ur yesɛi ara azal, ma yili d amezwaru neɣ d aneggaru, ur yesɛi ara azal deg umyag. Nesɛa afares s tira, nruḥ ar ufares s tira neɣ la production écrite. Atan ihi amek i wen-d-kemmleɣ tamacahut. Nenna-d ad tkemmlem syagi. Tameṭṭut, nenna-d ad nkemmel syagi. Tameṭṭut tewwi tamellalt s tumert deg ubrid-is s axxam, teɣli-yas. Ihi ad nwali amek tkemmel tmacahut. Deg mi ara tarum, walit ɣer tuccḍiwin, balakut, ma tarum. Ilaq ad tekfu tmacahut, ilaq ad txedmem tiktiwin akken ad msetbaɛent alamma newweḍ ɣer taggara, ɣer tegnit n taggara, mebla ma yella kra n tuccḍa neɣ kra n tikti ara ɣ-yeǧǧen ur nesdukul ara tagnit n taggara akked tegnit tis snat. Ihi, nebdu, tameṭṭut tewwi tamellalt s tumert deg ubrid-is s axxam, teɣli-yas ɣer leḥcic neɣ tugga. Ihi, deg awen-d-sfehmeɣ acu d-nniɣ. المرأة أخذت البيضة بفرح. في طريقها إلى البيت سقطت لها، سقطت على الحشيش. Ihi leḥcic neqqar-as tugga s tmaziɣt. Yewwet wul-is. نبض قلبها. Tenna-yas, قالت, dayen terreẓ, لقد انكسرت. Mi tekna teddem-itt-id, عندما انحنت وأخذت تلك البيضة, tufa-tt ur tt-yuɣ wacemma, وجدتها سالمة لم تتكسر. Tameṭṭut truḥ srid s axxam. المرأة ذهبت إلى البيت. Tefka-yas tamellalt i mmi-s, أعطت البيضة لولدها أو لابنها. Yerra-tt ddaw tyaziḍt, وضعها تحت الدجاجة. Kra n wussan, Kra n wussan tefrurex. بعض من الأيام وفقست. Yeffeɣ-d seg-s ufrux, خرج منها صوص, d awraɣ, أصفر, am wureɣ, كالذهب, ureɣ d ddheb s tmaziɣt. Iteddu, يمشي, yesfiric, yesfiric, ičewčiw, llan wi qqaren ičewčiw, amek i neqqar ṣṣut n ufrux s taɛrabt. Yesčewčiw, donc, ur ẓriɣ amek ad d-nini ṣṣut-is s taɛrabt. Ɣellint-d seg uqamum-is twiztin. تتساقط من son bec, le bec, aqamum, le bec, من منقاره, tiwiztin, المجوهرات, جوهرة, les pierres précieuses. Tiwiztin, c'est les pierres précieuses. Kra n wussan, بعض من الأيام, aqcic yuɣal ur yeẓri d acu yesɛa. ذلك الولد أصبح غنيا جدا، لا يدري ماذا يملك. Tayemmat tweṣṣa, الأم tweṣṣa mmi-s ama ad yettu lḥif i t-id-yesmeɣren, ama ad yettu lḥif i t-id-yesmeɣren. Ihi, الأم توصي ابنها، توصي ابنها أن ama ad yettu, أن لا ينسى، أن لا ينسى، c'est-à-dire الأيام التي قضاها في الفقرة، فقره، في فقر حياته. عندما كان صغيرا كان فقيرا، ama ad t-iɣur udrim. إذن خافت أن يأخذه، أن تأخذه هذه الدراهم الكثيرة ولا يفكر في الفقراء أو لا يحسن إليهم. Ihi dagini, yenna-yas, ala a yemma, لا يا أمي, ur ttagad, لا تخافي. Nekk ad uɣaleɣ d agellid. أنا سأعود، أو أنا سأصبح ملك. Kemm d tageldunt, وأنت أميرة أو ملكة. D kemm ara yi-yeslemden. أنت التي تعلميني كيف، amek, كيف ara ṣeggmeɣ tamurt, كيف أصلح بلدي. Tameṭṭut tuɣal d tageldunt, إذن المرأة تحولت إلى أميرة أو ملكة, tgerrez tamurt-is, أصلحت بلدها akken iwata, كما يلزم. Imezdaɣ umren yis, السكان فرحوا بها كافة، مرة، zeɛma كافة. Tamacahut-iw tefra am uɛeqqa di tferka, ihi wagini si tmucuha n zik. Ihi ad nɛawed kan i tmacahut seg umezwaru ar uneggaru, akken ad twalim amek tebda, amek tekfa. Dagi ad ken-weṣṣiɣ, surtout les premières AM, ilaq ad teqqarem s tmaziɣt. Awit-d idlisen, awit-d timucuha, imi llan tura ttnuzun di yal tama, ad txedmem, ad teɣrem. Telha taɣuri, ad wen-tefk tiktiwin akken ad d-tafem amek ara txedmem ifuras-nwen s tira mebla uguren. Ihi ad nebdu. Zik-nni tella yiwet n tmeṭṭut tettidir d warraw-is di tlemmast n teẓgi. Argaz-is yemmut, dɣa d nettat i d tayemmat, d nettat i d ababat. Txeddem ɣef warraw-is, ur tettkal ɣef yiwen. Yiwen wass truḥ ɣer tala ad d-tagem, tekna ad d-taččar asagem. Tbedd-d ɣur-s yiwet n temɣart takermamact, tenna-yas: "Lukan ad yi-tefkeḍ ciṭ n waman, ad kem-rreɣ d tageldunt ɣef tmurt." Tameṭṭut tefka-yas, teswa alammi terwa. Tamɣart temmeɣ ɣer yiciwi-s, tefka-yas-d tamellalt. Tenna-yas: "Mi tewwḍeḍ s axxam, err tamellalt-agi ddaw tyaziḍt. Mi tefrurex, efk-itt i mmi-m ara yuɣalen d agellid n tmurt. Kemm ad tuɣaleḍ d tageldunt." Tameṭṭut tewwi tamellalt s tumert, deg ubrid-is s axxam, teɣli-yas. Ihi dagini, Dagini i tkemmel tmacahut. Deg ubrid-is s axxam, teɣli-yas ɣer leḥcic neɣ tugga. Yewwet wul-is, tenna-yas: "Dayen terreẓ." Mi tekna, teddem-itt-id, tufa ur tt-yuɣ wacemma. Tameṭṭut truḥ srid s axxam, tefka-yas tamellalt i mmi-s, yerra-tt ddaw tyaziḍt. Kra n wussan, tefrurex, yeffeɣ-d seg-s ufrux d awraɣ am wureɣ, iteddu yesfirij. Ɣellint-d seg uqamum-is twiztin. Kra n wussan, aqcic yuɣal ur iẓri d acu yesɛa. Tayemmat tweṣṣa mmi-s ama ad yettu lḥif i t-id-yesmeɣren, ama ad t-iɣur udrim. Yenna-yas: "Ala a yemma, ur ttagad, nekk ad uɣaleɣ d agellid, kemm d tageldunt. D kemm ara yi-yeslemden amek ara ṣeggmeɣ tamurt." Tameṭṭut tuɣal d tageldunt, tgerrez tamurt-is akken iwata. Imezdaɣ umren yis merra. Tamacahut-iw tefra am uɛeqqa di tferka. Ihi wagini si tmucuha n zik. Ssarameɣ d aḍris i ken-iɛeǧben, i wen-d-yusan, neɣ d akayaḍ i wen-d-yusan yeshel. Ar tamsirt nniḍen, ncallah.